Mayong buntag mga higala no. Ni ata karon diri sa Boulevard dito. Kuane, Esplanade. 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 Esplanade diri sa Iligan. Mo ni tambayanan diri sa kuan mga Daanan, mag-jogging, walking, joginganan at tambayanan sa kuan mga Iligan ninyo no. Iliganon. Iliganon no. Mga Iliganon. So karon mo ni nga ato nga putahe karon pamahaw special. Milo, itlog, kamuti, biko, fried chicken. Makita ni sa Esplanade. Fried chicken nga sobra gabi. sa Chicken sa Jollibee. Sa Jollibee niya. Esplanade. Ndot man ko diri mga igala kay Prisco kay diri. Prisco diri kay ang kilid na suba diri ang dulo dito bukana dagat. Dagat og suba na kuan. Nagaabot. Pwede rin mag-aabot ng kwanto, no? Ang dagat ug suba, no? Suba, dagat ba dito? Dali, suba. Ako na din. Suba. Pwede na. So wala din imposible ng kwan.